Saunari masuk mahita tulau na hohom paihuti husi tauno ni tuhatai di dulu Golgata humokop jolma pardosa. Alani ita pahibul jalata paudu marohata paihuti hut. Barita si tauno ni tuhatai martanyang na hohom mahita satokin di bagasar rohatabi. Maret de mahita sebuke de nomor 76 ayat saya. Mulawayan non tiki maret de otomatis maret de dapulay di jugo. Tede humma. Sadana natamado biru-biru naung terbunui majaluha gogoon dohot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamolateon hasangapon dohot puji-pujian. Amin. Tungisi manuaing porsea di jamita nami jara tangan ni Jehovah tungisi ma naung tumaddasa ay si burdo ibana tubu songot tubur dia dopan nibuhina jala songot tunas siatano na mahiyang dang adong hinauli ni rupana manang hamuliaonna yahuidahami ibana dang adong rupana uban si halomohonopton ibana dileai jala dipasirin jolma do ibana bawa nasomal mangai pardangolan doho sahit ibana pola ditabuni hokkalak bohina maredupun ibana dibail leana jadi dak pola hura jumihami ibana tongoddo akasahita diusung ibana jalaka pardangolatta di porsan debataro mamicang memukul doho pasi palibana HP alani pangalau sita ibana tertulang binahin ni hajahatot ta ibana mabugang ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangata luhut do hitalilu songo biru-biru ganup masitod dong dalam nabi alai hajahaton ni hita sudina dihona hujjahu batu ibana dipasi palpe ibana saya manaon naod doa ibana dang manang makuling pamanganna songo biru-biru do ibana natinogu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maredopo jolma si gusting ibana tung naso dibuka do pamanganna.
siya ladang na manugihon ibana, disorona sida ma sahalak si Simon siyan kirene do goarna naro tu ibana ma di paporsatton hau pinosilangi paihuti Jesus mangihutton ibana torop halak nang akka buru-buru na mananangisi jala mengadungi ibana. Jadi di dopaku Yesus mana sida nindama hamu akka buru Jerusalem unang maau tatangisi hamu dirimuna doho anak komuna ma aina Roma akka ari sugut dohonon nama disi martua ma akka nahol akka ina nasodung tubuan jala nasodung panarusan disima pukau ni halak madok tuaka dulu tinggangi mahami dohot tuakator hukupi hami ay modo songonon pabahin nasida tuhau narata aha matagamon masa tuhau naung masak alai ditugi hudupe dua halak nari parjahat si pamateon rap dohot ibana asadung sahat nasida tu duluk namar goar partakurahan di parsilakkom maibana disi rap dohot akka parjahati nasada tu siamunna nasada nari tu sihat birangna jadi di dot Yesus ma ale amang marpamuati marohammi dan nasida aidang di boto nasida nabinahin nasida laho marbagi ulosna majepu nasinura manasida alai di surat silatus masada buah-buah di paloho mai tuhawi oddo hatana Yesus halak Nasaret Rajani Yahudi. Jadi torok ma Yahudi nama jaha buah-buai. Ajonot tuhu taido hapa jalani Yesus. Jala tersurat doi di hata Hebir, di hata Rom, dohot di hata Junani. Dungi di do situani akka Yahudi ma tusilatus. Unang surati Raja ni Yahudi alai nani do nai manian audo raja ni Yahudi dungi dia lusi silatus suma nahu surati naung sinura doi
dilea-leai akan nama molusi ibana aka dipeleng-eleng ulu na maddok ho na mga lohay joroi jara na pajongjokos sa di bagasat toluari palua dirim molo natutuho anak ni dewata mijur maho sian hau pinorsilangi sumatusido pangaleai ni akasituan ni malim si boto surat do situan ni bangsoi ai di do b ya na asing di palua dirina sotar paluasa raja ni Israel do ibana atong mijur ma ibana sian hau pinorsilangi asa porsea hami di ibana naung dihaposi dewata atong ima paduahon ibana nuaing molo nalomoro hana ainin na do anak ni dewata duao langsung ni do pangaleai ni panamuni narap dipersilakod doho ibana ay dada Kristus iho palua madirim nakami atong alai dia lusi dongan na ibana dipicang ma ninnama dang dia habiari ho hape dewata atik perap hona pita uhum natigor do natuhita aita jalo do upani pabahinata alayang gu ibada dang adong diula na soture laos ninnama oh Jesus ingo tau ia duksahat to tuhara jaumi gabini na Jesus mamadok ibana situtudo hatakot tuho sadariod doho rap doho tau di paradeiso alai olak ni hosniari rodi pukul debataku wa satung tadi konom wow Eli Eli lama sabaktani alai begi ninna na deba sian akan ajong disi nama Josi Eli ero jadi dung di boto Yesus naung marujung saluhuna asa jupang nata surati ninnama maua sau jadi adong madisi isian ni tua na aso laho manurdukot tu pamanganna jadi dung di jalo Yesus na asomi ninnama nunga marujung dungi di paudu mauduna pasahato amang tu bagasat tangammu mahu pasahat todiku jadi dung didoki tosma hosana jong mahita martangi yang dibagas
Te Deum. Pudul maham. Laos di nasatok kini maribak mahire-hire na di bagas joro siya gijang roditoru dungi humuttal matanoi mariga ma dohot akka batu mamak muka makatanoman dungi hehe madaging ni torop na badia akan namudum disi gabe ruar manasida sian akatanomani jadi dukehe Yesus rodo nasida tuhuta na badiai pataridahon nasida tutorop halak alai dung di ida iduk ni soldadui rabdoho akadonganna na jumaga Yesus laloi rodi akanamasai mabiar si tutu manasida nin nama tutu do on anak ni dewata jadi sudena toropi namar luhut mainoddur masih toppu adorana marnida namasai laos mulak ma alai rung madisi torok boru-boru nama natap-natap maddaw-daw
Imaka naong mangihut to Jesus siya Galilea pature-turehon ibana. Alatongon ari parhubasan ni pesta na balga naing maunang dihaw pinorsilang akabakke di ari sabati. Alani di pangido ka Jahudi matusilatus asa disuru na mga rosak hay-hay na sida jala di paijur. Gabi Roma kasuldadui di rosak ma hay-hay ni naparjului. Songonido dongan na naratar silang doho Jesus. Alay dong saha na sida tu Jesus. Di ida ma naung sanga mati ibana. Gabidang di rosak be hay-hay na. Alay ditulakon sada siyan akasoldadui mamudi-mudina tu adora ni Jesus. Jadi manigor puas masiani mudar mardongan ay. Namar nida saido nama katidakoni. Jala sitong do na hinatidakon nai. Ibana do uboto sitong ni nanidok nai. Asanggia dohot hamu porsia. Ay nama asa doi asa jupang natar surati nama dok. Dang jadi ponggolon holi-holina. Duk salpui di pangido si Jose ma nasian Arimatea tu silatus. Paijuron na bakke ni Jesus. Sisian ni Jesus do ibana alai marsibuni do alani biarna midak ka Jahudi. Jadi diului silatus mai. Dungi Roma ibana di paijur ma bakkena. Alai Roma nang si Nikodemus. Imanang Roma nopo Jesus borngi-borngi na julu. Dibuang mamir namar saor aloe arga 100 hati. Dungi dibuang nasida mabakke ni Jesus. Dibaluti ma tu dagangan rabdoho nahucusi. Mangihuton adat pananomon ni Yahudi. Alaya dong mamardonokon hapa jalan nai sada porlak. Jala di bagasa porlaki adong sada tanoman nai baru. Nasodung hapiahan ni manangisi rope. Asa tu si nama di piakon nasida Jesus. Siala ari parhubasan di Jahudi. Ay jono do tanomani. Mari de mahita laos jong-jong ma. Ramadok mahita di tangiang hatopatay. Alia manami na di banua gicang. Say penurbadia maguarmo. Say ro mahara jombo. Say sau malo meniroham di banua tongaon songon na di banua gicang. Leho matuhami sa darion hangalua siapari. Si sama dusa nami songo panesa nami. Didusan didungan nama dusa Tuhan.
Unak kami tugi hutu pangucunan. Palua mahami siapa ngago. Ay horna punah harajaon. Dohot haguguon. Rodi hasangapon saliling-ililingna. Amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dohot holoni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni toddi purbadia ima. Nasai maddong ani hamu saluhuna. Amin.